Sewajarnya seseorang itu memakai pakaian yang sesuai karena pakaian sopan dan menutup aurat adalah cermin seseorang itu muslim yang sebenarnya. Islam tidak menetapkan bentuk atau warna pakaian untuk dipakai, baik ketika beribadah atau di luar ibadat. Islam hanya menetapkan bahwa pakaian itu mestilah bersih, menutup aurat, sopan dan sesuai dengan akhlak seorang muslim. Di dalam Islam ada garis panduan tersendiri mengenai adab berpakaian, untuk lelaki dan wanita, yaitu, 1. Menutup aurat lelaki menurut ahli hukum ialah daripada pusat hingga ke lutut. Aurat wanita pula ialah seluruh anggota badannya, kecuali wajah, tapak tangan dan tapak kakinya. Rasulullah SAW bersabda bermaksud, paha itu adalah aurat. H.R. Bukhari. 2. Tidak menampakkan tubuh pakaian yang jarang sehingga menampakkan aurat tidak memenuhi syarat menutup aurat. Pakaian jarang bukan saja menampak warna kulit, malah boleh merangsang nafsu orang yang melihatnya. Rasulullah SAW bersabda yang artinya, 2 golongan ahli neraka yang belum pernah aku lihat ialah 1 golongan memegang cemeti seperti ekor lembu yang digunakan bagi memukul manusia dan 1 golongan lagi wanita yang memakai pakaian tetapi telanjang dan meliuk-liukan badan juga kepalanya seperti bonggol unta yang tunduk. Mereka tidak masuk surga dan tidak dapat mencium baunya walaupun bau surga itu dapat dicium daripada jarak yang jauh. H.R. Muslim. 3. Pakaian tidak ketat. Tujuannya adalah supaya tidak kelihatan bentuk tubuh badan yang merangsang lawan jenis untuk bermaksiat. 4. Tidak menimbulkan perasaan riya. Rasulullah SAW bersabda bermaksud, siapa yang melabuhkan pakaiannya karena perasaan sombong, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memandangnya pada hari kiamat. Dalam hadis lain, Rasulullah SAW bersabda bermaksud, siapa yang memakai pakaian yang berlebih-lebihan, maka Allah akan memberikan pakaian kehinaan pada hari akhirat nanti. Ahmad, Abu Daud, An-Nasai dan Ibnu Majah. 5. Lelaki dan wanita berbeda. Maksudnya pakaian yang khusus untuk lelaki tidak boleh dipakai oleh wanita, begitu juga sebaliknya. Rasulullah SAW mengingatkan hal ini dengan tegas sabdanya yang artinya, Allah mengutuk wanita yang meniru pakaian dan sikap lelaki, dan lelaki yang meniru pakaian dan sikap perempuan. Bukhari dan Muslim. Beliau SAW juga bersabda, Allah melaknat lelaki berpakaian wanita dan wanita berpakaian lelaki. Abu Daud dan Al-Hakim. 6. Larangan pakai sutera. Islam mengharamkan kaum lelaki memakai sutera. Rasulullah SAW bersabda, bermaksud, janganlah kamu memakai sutera. Sesungguhnya orang yang memakainya di dunia tidak dapat memakainya di akhirat. Muttafaq alaih. 7. Memanjangkan pakaian. Contohnya seperti tudung yang seharusnya dipakai sesuai kehendak syarak, yaitu bagi menutupi kepala dan rambut, tengkuk atau leher dan juga dada. Allah berfirman bermaksud, wahai Nabi, katakanlah, suruhlah istri-istri dan anak-anak perempuanmu serta perempuan-perempuan beriman, supaya mereka memanjangkan pakaiannya bagi menutup seluruh tubuhnya, ketika mereka keluar rumah. Cara yang demikian lebih sesuai untuk mereka dikenal sebagai perempuan yang baik-baik, maka dengan itu mereka tidak diganggu. Dan, ingatlah, Allah adalah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Al-Ahzab 59. 8. Memilih warna sesuai. Contohnya warna-warna lembut termasuk putih karena ia nampak bersih dan warna ini sangat disenangi dan sering menjadi pilihan Rasulullah SAW. Baginda bersabda bermaksud, pakailah pakaian putih karena ia lebih baik, dan kafankan mayat kamu dengannya, kain putih. An-Nasai dan Al-Hakim. 9. Larangan memakai emas. Termasuk dalam etika berpakaian di dalam Islam ialah barang-barang perhiasan emas seperti rantai, cincin dan sebagainya. Bentuk perhiasan seperti ini umumnya dikaitkan dengan wanita, namun pada hari ini ramai antara para lelaki cenderung untuk berhias seperti wanita sehingga ada yang sanggup bersubang dan berantai. Semua ini amat bertentangan dengan hukum Islam. Rasulullah SAW bersabda bermaksud,
Haram kaum lelaki memakai sutera dan emas, dan dihalalkan, memakainya, kepada wanita. 10. Mulakan sebelah kanan. Apabila memakai baju, celana atau seumpamanya, mulailah sebelah kanan. Imam Muslim meriwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah bermaksud, Rasulullah suka sebelah kanan dalam segala keadaan, seperti memakai sandal, sepatu, berjalan kaki dan bersuci. Apabila memakai sepatu atau seumpamanya, mulai dengan sebelah kanan dan apabila menanggalkannya, mulai dengan sebelah kiri. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bermaksud, apabila seseorang memakai sendal, mulakan dengan sebelah kanan, dan apabila menanggalkannya, mulai dengan sebelah kiri supaya yang kanan menjadi yang pertama memakai sendal dan yang terakhir menanggalkannya. Riwayat Muslim. 11. Selepas beli pakaian apabila memakai pakaian baru dibeli, ucapkanlah seperti yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan At-Tirmizi yang bermaksud, Ya Allah, segala puji bagimu, Engkau yang memakainya kepadaku, aku memohon kebaikannya dan kebaikan apa-apa yang dibuat baginya. Aku mohon perlindungan kepadamu daripada kejahatannya dan kejahatan apa-apa yang diperbuat untuknya. Demikian itu telah datang daripada Rasulullah. 12. Berdoa. Ketika menanggalkan pakaian, lafazkanlah pujian kepada Allah yang mengurniakan pakaian ini untuk menutupi auratku dan dapat mengindahkan diri dalam kehidupanku, dengan nama Allah yang tiada Tuhan melainkan Dia. Sebagai seorang Islam, sewajarnya seseorang itu memakai pakaian yang sesuai menurut tuntutan agamanya, karena sesungguhnya pakaian yang sopan dan menutup aurat adalah cermin seorang Muslim yang sebenarnya. Semoga bermanfaat dan dapat kita amalkan. Terima kasih.